Kali Audio to ci od profesjonalnych monitorów studyjnych używanych w studiach do produkcji muzyki. Ale chwila, jeżeli coś jest wystarczająco dobre, aby używali tego profesjonaliści, to co gdybyśmy zrobili to samo, ale wprowadzili kilka ułatwień dla normalnych konsumentów i sprzedali to za niesamowicie atrakcyjną cenę? Tak powstały aktywne multimedialne kolumny podstawkowe Kali Audio MM6. Przyjrzyjmy się im. Warto zacząć od tego, że są one pod praktycznie każdym względem identyczne do legendarnych już monitorów studyjnych Kali Audio LP6 w wersji drugiej. A te nowe MM6 to jedynie ich upgrade pod względem wejść i obsługiwanych protokołów. Więc możesz się spodziewać identycznej sygnatury i jakości dźwięku. Obsługują one wejścia cyfrowe SPDIF, optyczne Toslink oraz zwyczajną parę analogowych RCA. Nie widzę sytuacji, w której ktokolwiek mógł mieć problemy z ich połączeniem do komputera, telewizora lub jakiegokolwiek innego urządzenia. Jest tutaj wszystko, czego możesz potrzebować, a do tego pokrętło gaina, czyli głośności, pozwalające nam na zmniejszenie lub podbicie o 6 dB poziomu głośności głośników. Co do połączenia obu głośników do siebie, możesz albo połączyć je oddzielnie, albo połączyć RCA obu kanałów do jednego z nich i przekazać sygnał z niego do drugiego przy pomocy przewodu XLR. Kupując parę tych głośników, a nie sztukę, w zestawie dołączony jest dodatkowo przewód XLR, którym możesz to zrobić. Oczywiście mamy tu oddzielne złącza zasilania na każdym głośniku i fizyczne switche. A do tego bardzo unikalną opcję, która ratuje wielu osobom sytuację ustawiania głośników i ich brzmienia, Deep Switche. Czyli te biało-niebieskie przełączniki, które pozwalają na dostosowanie korekcji dźwięku do wszystkich możliwych ustawień głośników i ich odległości od ściany, co jest raczej niespotykane, a bardzo pomocne. Do tego mamy jeszcze możliwość podbicia lub obniżenia basu i wysokich częstotliwości o kilka decybeli przy ich pomocy. Są one całkiem duże i ciężkie jak na głośniki tego typu. Jedna sztuka waży delikatnie ponad 7 kg. Nie jestem fanem ich wykonania, bo wydają się one raczej plastikowe, a ich wygląd też do mnie nie za bardzo przemawia. Nie postawiłbym czegoś tak wyglądającego u siebie w salonie. Ani tak właściwie w żadnym innym miejscu na widoku, pośród bardziej estetycznych przedmiotów. Ale wiem, że większości z Was może to w ogóle nie obchodzić. Dlatego przejdźmy do kolejnej sekcji tego filmu. Dźwięk, specyfikacje, zastosowane technologie, bo to najważniejsze aspekty każdego produktu audio. Są tu dwa przetworniki. Jednocelowy, wysokotonowy tweeter oraz 6,5-calowy papierowy woofer. Kwestia wbudowanego wzmocnienia jest ciekawa. Są tu dwa oddzielne wzmacniacze na każdy głośnik, jeden na każdy przetwornik, 40W dla tweetera i drugi 40W dla woofera, co daje nam łącznie 80 W mocy w klasie D dla każdego głośnika, z crossoverem w punkcie 1500 Hz. Według specyfikacji schodzą one do 39 Hz, natomiast jest to wartość przy minus 10 dB, zamiast standardowych minus 3. Przy minus 3 dB jest to już 47 Hz. Nie jest to super nisko, ale pomimo tego, że bas nie schodzi super nisko, to jest go wystarczająco. Jest on czysty, poprawnie wykonany. Zastosowanie subwoofera ma tu prawo poprawić ilość detali w basie oraz zwiększyć jego dynamikę, ale bez jego zastosowania też się obejdzie, bez najmniejszego problemu. Kali Audio zrobił kawał dobrej roboty przy pomocy cyfrowej korekcji dźwięku, aby jeden tak z pozoru niewielki woofer robił tak dobry efekt w niskim paśmie. Wskaźnik szumów oraz dodanych zniekształceń harmonicznych wynosi mniej niż 3% przy całkiem wysokiej głośności 94 dB. Jest to wartość dla wbudowanej konwersji analogowego do cyfrowego sygnału, wzmacniaczy oraz samych przetworników razem wziętych, ze względu na brak możliwości separacji tych elementów. Mogą one z kolei rozpędzić się aż do niekomfortowego poziomu głośności 115 dB. Dla porównania to jedynie 5 dB mniej niż start odrzutowca. Wykres częstotliwości wskazuje nam bardzo dużą liniowość od 50 Hz poprzez całe spektrum. Wpływa to na bardzo naturalne, bezpieczne i referencyjne brzmienie bez koloryzowania go w jakikolwiek sposób. Tonalnie brzmi to wszystko poprawnie, niezależnie od zastosowania ani gatunku muzyki. A z aspektów subiektywnych, sposób w jaki prezentowana jest tu scena muzyczna jest niesamowity. Bardzo dokładny, realistyczny, szeroki i głęboki w każdej możliwej osi. Nie wiem, jakim cudem zostało to osiągnięte, ale im się to udało. Nie brakuje im też dynamiki w zakresie niskich częstotliwości, natomiast bardzo fajnie byłoby usłyszeć jej trochę więcej, powyżej 800 Hz. Ilość detali jest w porządku. Nie są one wysunięte w przód w miksie, natomiast mogą być za pomocą prostej zmiany ich ustawień z tyłu, boostując wysokie częstotliwości. Przy domyślnych ustawieniach pokazują one nam dokładnie to, co chciał przekazać artysta, bo w końcu to akustycznie identyczna wersja monitorów studyjnych
LP6V2, które są używane w studiach muzycznych na całym świecie. W żadnym wypadku nie są one męczące do słuchania, nawet przez długi okres czasu. W końcu w żadnym studiu by się to nie sprawdziło. Generalnie przy tak niskiej cenie wydaje się to wszystko za dobre, aby mogło być prawdziwe. A gdy dołożysz do tego jakiś subwoofer, masz niesamowity budżetowy setup. Czego chcieć więcej?